Piłkarze Stadionu Śląskiego rozegrali w minioną niedzielę ostatni mecz w tym roku w rozgrywkach katowickiej B-klasy. Rywalem chorzowian w spotkaniu 9. kolejki były rezerwy Sząbierek Bytom. Podopieczni trenera Adama Burka, aby utrzymać prowadzenie w lidze, musieli wygrać, ale jak to zwykle w tych rozgrywkach, byli oni murowanym faworytem do zwycięstwa. I rzeczywiście od pierwszego gwizdka sędziego to gospodarze grali piłką i stwarzali sobie sytuację pod bramką przeciwnika. Przez całą pierwszą połowę goście nie oddali groźnego strzału na bramkę Michała Mendery. Chorzowianie z kolei grali nierówno, a w polu karnym Sząbierek razili nieskutecznością. Po zmianie stron dość nieoczekiwanie za atakowanie bramki Stadionu wzięli się gracze Sząbierek i teraz to oni częściej stwarzali sobie okazję do objęcia prowadzenia. W 50 minucie rezerwy Sząbierek wyszły na prowadzenie. Błąd Mendery wykorzystał Marek Schubert. Stadion na szczęście odpowiedział błyskawicznie. Po 45 sekundach Robert Dadok podał do Patryka Musiała, który doprowadził do wyrównania. Jak mi się udało? Od tego momentu tempo gry znowu siadło. Chorzowianie przebudzili się dopiero po upływie 60 minuty. Wtedy na bramkę Sząbierek zaczęły sunąć coraz groźniejsze ataki gospodarzy. No i drugi nie zamykał. W 75 minucie udało się wreszcie objąć prowadzenie. Do siatki ponownie trafił Musiał, tym razem podawał mu Adrian Ćwiertnia. Dwie minuty później było już 3-1. Musiał, tym razem w roli asystenta, a zdobywcą bramki Tomasz Wieczorek. Do samego końca chorzowianie starali się trafić po raz kolejny. W samej końcówce kilka razy groźnie zrobiło się również pod bramką Stadionu.
Ostatecznie wynik meczu nie uległ już zmianie. Stadion Śląski Chorzów wygrał z rezerwami Sząbierek Bytom 3-1 i zimę spędzi na fotelu lidera tabeli katowickiej B-klasy. Przede wszystkim wynik może cieszyć i na tym musimy się zatrzymać. Cały mecz pełne 90 minut na bardzo słabym poziomie z naszej strony. Ciężko doszukać się jakichkolwiek powodów. Myślę, że na pewno dyspozycja dnia, która wśród wszystkich naszych zawodników była po prostu słaba. Na pewno reakcja na bramkę to jest bardzo ważna sprawa w tej drużynie. Zawsze nam to dobrze wychodziło. No i przede wszystkim, jeśli nie idzie, to trzeba ten mecz wygrać, jak najszybciej wyciągnąć wnioski, jak najszybciej o nim zapomnieć. I myślę, że to zrealizowaliśmy. Założenia na pewno są spełnione, bo przede wszystkim chłopcy grają. To jest dla nas najważniejsze. Owszem, były mecze bardzo dobre, były mecze słabsze. Myślę, że wszyscy się uczymy tej B-klasy. Pierwsza runda rozegrana. Musimy ją ocenić na pewno na duży plus.